Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 5, a neu 1 pan 11 dong. Khatvei Gennesaret tuilipi gei-ah Jesu a din laitakin a kimah mihonpi hong kikaikhawmin Pasian thu a ngai uh hi. Tua laitakin tuili gei-a khawl gunkuang nih a mu hi. Ngabengte gunkuang sung panin paikhia uh a, a ngente uh a sawp uh hi. Gunkuang nih lak pan Simon gunkuang tungah Jesu a kahtoh khit ciangin gunkuang tuipi gei pan tomno a kikhal nadingin a gen hi. Tua ciangin gunkuang tungah amah tu-in mihonpite thu a hilh hi. A thuhilh a man khit ciangin Jesu in Simon kiangah, "Ngasa na mat theih nadingin tuithukna ah na ngen pai in," ci-in thu a pia hi. Simon in, "Sia aw, kote in zanthapa-in ka hahkat uh hangin ngasa khat zong ka man kei uh hi. Ahi hangin thu nong piak bangin ngen ka pai ding uh hi," a ci hi. Amaute in a thupiak bangin a hih uh ciangin ngasa tampi awk ahih manin a ngente uh kikek dektak hi. Tua ahih manin a dang gunkuang khat a om a lawmte zong hong pai-in hong huh nadingin amaute in a khut uh van a, amaute hong pai-in gunkuang tegel sungah a koih uh ciangin dim lua ahih manin a tum dektak hi. Simon Peter in hih thu piang a muh ciangin Jesu mai-ah khukdinin, "Topa aw, ka kiang panin paikhia in, bang hang hiam cih leh keimah in mawhnei mi ka hi hi," a ci hi. Bang hang hiam cih leh amah le a pawlte khempeuh in tua zahta ngasa a mat uh lamdang a sa uh hi. Tua bang mahin Simon kikhoppihte ahi Zebedee tapa James le John-te in zong lamdang a sa uh hi. Tua ciangin Jesu in Simon kiangah, "Lau kei in, tua kipan mite na man ding hi," a ci hi. Amaute in tuipi gei-ah a gunkuangte uh a khawlsak khit uh ciangin a neihsa khempeuh uh nusia-in Jesu nung a zui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, nang tungah phatna om ta hen.